Боккхача лоӀамца, боккхача безамца литературни ГӀалгӀайче дех оаха шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга массанега. Таханара тха тохкамча Саьдакнаькъан Аьсет я, хьехархо, йоазонхо. Марша йоагӀийла хьо, Аьсет. Маршал да шоана. Вай юххьанца дийцача тайпара тахан гӀалгӀай поэзен жовхьараш хьоадергда вай. Из моттиг хьаллацар йоазонхочоа Ӏаламате ала лоархӀаме хӀама да. ТӀаккха литературни ГӀалгӀайчен юкъ лаьца латт из оагӀув. ХӀаьта юххьанца-м сона, бакъдар аьлча, ловргдар Ӏа хьай байташ кӀезига вайна йийшача. Яндиев Джамалдик. Дунен чу валале поэт хинна, дунен чу ваьлча даьхен воӀ хинна, нах белхаш вийлха, уж белаш вийла, майра дегаш ур оттадаь, къонахчун денал тхога гойта, нах байза, бийза, хьай цӀен дог царца дийза, Ӏадика йийца тхох къаста ца ловш, юхава водаш санна дукха ца говш, нанас берхӀ Ӏехош санна тхо Ӏехадаь, дӀавахар хьо тхо тешдаь, хьай мерза Ӏе камаьрша йоаржаяь, тха Яндиев Джамалда. ЧӀоагӀа хоза язъяьй, хьайна из бокъонца вовзаш санна. Даьла раьза хилва. Аьсет, хӀанз юххьанца сона ловргдар гӀалгӀай поэзен дакъа юкъе «Кура гӀалгӀай вежарий» яхаш йола Ӏалбакхнаькъан Жабраила байташ еш. Из вайна ма харра дукха ваьха вац, цхьабакъда цо яздаь, дита долаш дола хӀама Ӏаламате алал дог декадеш а, салоацаш а да. ГӀалгӀайче, хьо еза сона, воӀа нана езаш мо. Гаьна, гарга, диканца воца, хьоца дакъа ду дего. Еза сона гӀалгӀай лоаме, гӀалай вӀуний берса мохк, хьаьнача наькъах терк доккхаш йола беш лоам тӀара хӀара морх. Деза сона ораш аьлеш, Ӏарам эса шолжа гӀалмий, форд мо терка ялтий ареш, кура гӀалгӀай вежарий. Еза сона Ӏочулкхенаш, МагӀалбике, Наьсаре жовхьар, гӀалма йисте секхеваь, вахар дарий шо ецаре. Беза сона пехка фо мо, чӀаьран эшаш санна хий, мехка сибат хувцаш боахка гӀалгӀай ховха мехкарий. Корта беттал беза хано, лоамо кӀайбаь къонахий, дог мел детталу цу къоаной сий дича харц варгварий. ГӀалгӀай ноаной беза сона, сох кхетаргвац цар ца ваьр. ГӀалгӀайче, хьо еза сона, со се гӀалгӀа воландаь. Иштта беркате мугӀараш да ераш, хетаргахьа цӀа яр йийшача сага йицлургйоацаш байт я, тӀаккха Малсагнаькъан Розас онагӀа илли дилла, Ӏаламате алал хоза декаш илли да из. ХӀанз аз ераш Ӏайийшачул тӀехьагӀа керттера фу дага латт хьона, фу дага дох? Ший мохк, ший нана, ший лаьтта, ший хьалкхийна моттигаш еза йоах цо эггара хьалха йоазонхочо, моллагӀча сага деза дезаш дола хӀама да-кх из, йоазонхо веце, поэт веце, яхь йолаш волча сага ший Ӏоваь вахаш йола моттиг, ший хьалкхийна зӀамига волча хана денз йола моттигаш еза-кх. Укхун беррига гӀалгӀай мохк беза. Беза. Беррига гӀалгӀай ноаной беза. Ший нана езандаь, масса бола ноаной а цхьатарра хет цунна. Ший нана езаш ца хилча, е мохк беза бацар цунна. Масса бола ноаной беза бацар цунна. Е къам деза дар, е мехкарий беза бар, саг везаргвацар. Ший дог цӀена хилар, яхь йолаш хилар, денал долаш хилар, хьаькъал деррига а да-кх цу чу доагӀар. Аьсет, гӀалгӀай ноаной беза сона, сох кхетаргвац цар ца ваьр, хӀана йоах цо? Мишта кхетаду Ӏа из? ХӀанз бераш из хаттар дича, мишта жоп лургдар Ӏа цу деша? ГӀалгӀай ноаной беза сона, йоах цо, ший нана шийна дукха езандаь. Беррига ноаной цхьатарра иштта дика хет цунна, ший нана ца езаре, Хетаргбацар цунна, кхыбола ноаной берригаш ший дезалхочоа цхьанна нанна а водар мича лов хилча, дика дар мара, ший дезалхо дика хилча, цунна дика мел дар, хоза мел дар цунна хилча, дика хет нанна а, ший нана езаш хилча, иштта дешаш хьакорадоаккх. Сох кхетаргвац цар ца ваьр. Сона хетарехьа, гӀалгӀай ноаной цхьа белгалдола хьисап да из. Цар хьанал хилар, цар оамалца шоай вахар леладеш хилар. Уж дезала кӀалъотта кийча хилар. Цхьа бос болчул йоал царех. Кхыбараш кхетаргбац йоах цо цу дешах. Нагахьа санна из гӀалгӀа веце. ГӀалгӀай мохк беза сона йоах, се гӀалгӀа воландаь. ХӀана цо кхетадеш дола хӀамаш да уж. Цун си чура хӀамаш да уж. Цун дег чура хӀамаш да из. ТӀаккха йоккха-йоккха ле йолаш да воӀа нана, иззал йовзаш хилар а, иззал цо из кхетаеш хилар а. Сох кхетаргвац цар ца ваьр. ТӀаккха уж моттигаш хетаргахьа, уж кӀоаргаленаш вай белгал ца йоахаш хилча, поэзена цхьа хоза безам, кӀоарга безам берий дӀатӀагӀоргбац аьнна хет сона. Е вай хӀара дош царна хьалхашка дашхаш ца хилча. «Даьхен» яхаш я ер байт. Дагадоах сона ага хана, теве гӀерташ, ага теркадеш, ага иллеш доахаш ягӀар нана. Ало, цӀицӀи, моастагӀа вохавий, мукъа баккха кӀаьнка ваха мохк. Ало, цӀицӀи, сигале цӀенъий, малх ба кӀаьнка, кӀаьнка езац морх. Ало, цӀицӀи, ма еттийт бомбаш, ма вахийт са кӀаьнк набарах. Ало, цӀицӀи, моастагӀчунца тӀом бу, кӀантий лорабелахь Ӏоажалах. Ага хана хезар эггара хьалха даьхе моастагӀа Ӏоажал бомбаш тӀом. Ага хана къовлабелар алха са безари, ца безари гом. Вича денз ши дош: нана, даьхе. Со кхетамча цӀаккха къаьстадац. Со ваь нана, ях аз, даьхе, яхе. Ваьча наьнал кхеваьр башха яц. Башха яц уж, аз из башхо лархац. Царех дукхагӀа малагӀа еза хац. Ваьча нанас деннад сона вахар, даьхес кхеваьв со, валийта вац. Дай мохк, Ӏа хьа дин ираз бе делла, моастагӀчунца къувсача тахан. Еза йоӀ мо, Ӏоажал мара елла, вужаргва со хьа ираз бахьан. Иззал лоаца ваьхача сага, иззал доккха дог, иззал сакхетам, иззал дунен хьехал хьаькъал, из-м йоккха ганз я из саг. ТӀаккха цул совнагӀа цо вӀашка оттаеш йолаш йола моттигаш юзаш, хоза еш, тоаеш, из поэтически мотт зиза санна хоза деш, из чулоацам кхетабергболча тайпара нахала боаккхаш, юкъера юкъ я аьнна хет сона укх. ТӀаккха цул совнагӀа, да, литературни институташка ваьгӀа вац из. Уж дешараш дийша дац цо. ХӀаьта а наьна илли, даьхен илли, багах бувцам. Цига цун лерг лаьтталга гуш да укхо декташ дола илли. Багах бувцам тӀара хӀама доладеннадий вай, мел, ше мел долаш дола хӀама, Эсет? Доладеннадий? Доладеннад ер. Багах бувцам тӀара доладеннад вай литература. Из юкъ лоацлой хьона укх байташка? Лоацло де. Алло, цици. Алло, цици. ХӀа, багах бувцам тӀара ага иллеш, ага илли ма дий. ТӀаккха ший агаш теркадеш нанас доаха илли да-кх из, водар гаьна даккхалахь са воӀа, яхаш, илли доахаш. Багах бувцам тӀара да-кх из ага иллеш жанр. Сай нанас-м дагадоагӀац сона ер тайпа илли кхы. Цхьабакъда, уж наьна-нана кхы дӀахо хьалха хинна бола кхалнах бий, боккхагӀбараш. Цар из алло, цици яха сона дагадоагӀа. Алло, балалло, аллалло яха-м сона дагадоагӀа, Ӏовижийталахь са кӀаьнк яхаш илли даьха-м сона дагадоагӀа воккхагӀчар. Ер «Ва тха ноаной» яхаш я, гой, ВӀашка доахк хьона ер. Безамца долаш дола, шед дола хӀамаш наьнацеи даьхенцеи. Ва тха ноаной, гӀалгӀай истий, ва тха деза йижарий, малагӀа хожаб аз бустам дест шун ниццеи хьинареи? МалагӀа бустам дунен йисте воахалургва шугарчул? ДукхагӀа доацаш оза диста дега йӀовхал къонахчал. Дийца варгвац со шун денал, дикал оза тарзадац, хозал цӀаккха шун хозаленах цкъа шо дайнар вицлургвац. Кхуврча дохке сискал йотташ, шо йиххерча журагӀа я. Новкъост воацаш улув отта, кхайтӀа гота дохке цхьаь, мара я воша накъавоаккхаш, тӀем тӀа хьанхов ваха, е ве, е воӀ кхийна накъавоаккхаш шоай эскаре гӀулакх де, е уж байна хатар доагӀе, дегаш цӀийла керчадеш, е йиххера наьна оагӀув лаца кхелла шоай воӀ леш. Корта Ӏочу ца бохийташ, дог ца дуллаш дуненах, чакхдувл шо тха ноаной кхийтте вахарцарча халонех. Мел чӀоагӀа гой хьона бувц цун уж ноаной, уж истий, уж кхалнах а, цар лелаеш йолаш йола халонаш а, царга хинна бола бала а, эза Ӏазап а, тӀаккха йиххерча журагӀа сискал еш из йоалае а, гой, из шортта жургалеш кхы а латташ санна, йицан уйлаш нигат йоах цо. Мел беркат хила деза цу синца, мел иман хила деза цу кхалнаьха. ТӀаккха духхьал из нигат хинна ца Ӏеш, денал. Денал юкъ йолаш ца хилча, уж го баьккха лелаш дола хӀамаш чакхдовларгдац цхьан сага. ТӀаккха массахана гӀалгӀаша оалаш хиннад из: дера кхалсаг мий шоана, эггара чӀоагӀагӀа хьинар хила дезарий, денал хила дезарий. Цунгара дӀа ма кхоачий из воӀага, из денал, из хьинар, из хоза оамал. Сайна хезад сона иштта оалаш. ТӀаккха уж мо йолаш йола син ондалашца кийчо яь болаш бола кхалнах, уж бовзарца кхайк из царга. Царца уж хоза иллеш латт, царца из хоза кхоачам латт, йӀайха цӀен юкъ латт. ТӀаккха нагахьа санна уж тӀем тӀа баха бале, царна дуӀаш ду цар. Нагахьа санна уж хатар кхаьча цӀабаьхка бале, боха ца бохаш, цар сий лоаттаду цар. Шоаш мел бахача хана из дӀахо дӀакхоачийт шоай цӀен наьхага. Гой, из бӀаьха-бӀаьха хьабоагӀаш бола маза ба цо къердабер. ГӀалгӀай синошца латташ бола. Бий аз? Ба дера. Дера ба-кх шоашта уж цу тӀем тӀа болхаш хала хете, мича беса хете, тӀехьашка ца доалаш, халлаш, гӀал цар шоай къонгашка мел царна хӀама хиларах шоаш кхере, уж майра денал долаш хьалкхера деза царна, шоай къонгаш фуннагӀа хургдале, майра хьалха кхера дезаш дувц-кх цар из шоай дезал. ФуннагӀа царна водар тӀакхачар кхере яхаш юха. Иштта хӀама да-кх, наьна дегаш да-кх. Наьна дог делхе, хӀаьта даьхе лорае езалга, из декхар долга къонахчун. Хьалхадоахаш. Къонахчун из декхар долга, из даьшка вала бокъо йоацилга хайта гӀерташ, дувц-кх цо из, йоах-кх цо из, фуннагӀа тӀакхоаче. ТӀаккха цул совнагӀа мел бочал я наьна цу къонгашца, цу дезалца. Цар еррига уйла, деррига дуне, деррига вахар царца латт. Цар Ӏамал ловзаш бола ког бовз цун. Цар сица лелаш бола безам хов царна. Цар уйлаш, нигаташ тохк цо. ТӀаккха уж тохкача хана цунцара йӀовхал, хьаькъал дӀай-хьай гучадоал дезалхошта. ТӀаккха цудухьа из шийна иззал йовзаш хилар, цунгара иззал йӀовхал, хьинар, хьаькъал, е байташ ехкаш йола говзал хьакхачарах доаккхал да цо. Иштта ба йоах цо гӀалгӀай ноаной. Сона хац вай юрташ мишта хургьяр. Сона хац вай юрташ мишта хургьяр. Вай юрташка къоаной, бецаре. Сона хац сай вахар мишта хургдар, царгара хьаькъал хьа ца эцаре. Мехка довна тоама таьзет долча, е саг йодаш йоагӀаш хьоалчагӀа дой, масса хана латташ халагӀа йолча, къахьа-мерза дайна бола можлой. Ӏуйрра сарахьа цӀен хьалхашка маьлхе багӀаш хул уж, тӀехкаш юхь еш. Гаьннара се цӀавоагӀаш эггара хьалха, со уж масса санна багӀе хьож. БагӀе, юрта воагӀа со сатийна. БагӀе, юрт зулам доацаш ях. БагӀе, сона хов ба маьрша дийна, юртара са бовза, беза нах. БагӀе, хов, дика-во иккхача, са дика-во дийкъа лаьрхӀа шой, сога санна са коа дакъа кхаьча, латтаргба уж оаной, юртахой. Мел хьоанал, мел безам, мел лакха уйла, мел из юрт ший цӀенца йийза, цу вахарца йийза, царга из бала дӀакхоачалга гучадоаккхаш, шоаш цхьа наьна-чу йолга хайташ, юртахой иштта хила беза яхаш дола хьехар да аьнна хет сона ер. Боацаш йиш йоацилга хьахьокхаш. Деррига дунен беркат, вахара беркат уж къоаной долга хьахьокхаш. Цар оамалаш ца йовзаре, из деррига шийна ца ховре, цунна из язъйолларгьяр иштта. Уж цу дешашца. Хьалха, сона дагадоагӀача хана, пхьегӀа тӀа багӀаш хулар боккхий нах. Йоккхий мажмаж йолаш, элтара кийнаш тохкаш. ТӀаккха царна юхе гӀалат далар кхераш лелар, гонахьа мел бараш. Далла тӀа ма кхоачадолда оалар, цар гӀалат доаккхалга. Ӏуйре дика ювцаш тӀехвала везаш, сайре дика ювцаш тӀехвала везаш. Царна дӀатӀаваха эшар малагӀа да, новкъостал малагӀа хургдар аьнна хоаттам ца беш, тӀехвоалаш волча сагах цар бехк боаккхаргбар. Из бехк цар даьга а, наьнага а дӀакхоачийтаргбар, хӀана аьлча, шоай дезалах санна царех дог лаза хьийхабар уж. Уж тхьовра нах. ТӀаккха укх нах хетт, уж массахана иштта болаш дӀахо е зама хургья-м аьнна. Ер-м хала мича хиннай. Уж боккхий нах хӀанз болаш бац уж. ТӀаккха цар хьехамаш долаш дац уж. Уж доацилга кхетадеш, хӀанз тхьовра кӀийле иштта хиннай шоана наха. ХӀанз уж йоацаш ма йий уж кӀийленаш. Наха аьннар шоана бакъ мича хет. Наха сий доаккхар сий долаш а, сий доадер сий доацаш а хиннав шоана хӀанзалца. Аьнна, цу тӀа хьийха е байт йийша-йийша, цу берашта хьехам беш хилча, из сурт царна дагауттаргдолаш санна хет сона. Тхьовра иштта баьгӀа бола боккхий нах. Дала деза царга из. Хьал иштта багӀар. Оаха нагахьа санна харц хӀама дича, тхона хьатӀабаьхка, ер харц да шун, ер бакъахьа дац, ер мегаргдолаш хӀама дац аьнна цар аьлча, тхо эгӀазгӀоргдоацаш, оаха юхь-духьал царга хӀама оаларгдоацаш, из тхоай дас-нанас аьлча санна оаха даза леладергдолаш хинна боккхий нах ба уж яхаш дола сурташ вай тахан леладеш хилча, цох вайна боккха пайда баргбар. ХӀанз из тӀехьле укхо йитай. Из нагахьа санна цо яхача тайпара яшха-яшхаш, из байт цу берага дӀакхоачийте. Цхьабакъда цо из Ӏайийшай аьнна, дагахьа цо из хьааьннад аьнна, из кхетамча хургва аьлча бакъдац. ТӀаккха вай оал, из лархӀац хӀанзарча бераша, вож лархӀац. Шоаш яхар мара мегаийташ бац, аьннар деш бац, юхь йолаш бац. ХӀана бӀарахьежа хургья цар юхь, Аьсет? Хьалха моллагӀчо, юртарча саго харцахьа хӀама деш воаллаш хилча, бехк боаккхар, бера бехк боаккхар, из баьккхача мега-мегар, хӀанз иштта мичад вайна. га даккхацар, човхадора, харцахьа дар. Нийса аьннад хьога, цӀаькхазлагӀа ма делахь из морг, аьле оалар. ВоккхагӀчо баьккхачох бехк, из самбаьккхаб са берах бехк алацар. Бехк баккхар кхераш хулар тӀаккха, иштта хьалкхувр дезалхо. МоллагӀа дола бер хьалкхувр, иштта бер хана денз хӀама йоагӀе, хоза оамал йоагӀа, во оамал йоагӀа. ТӀаккха шийх бехк баккхар кхераш хулар хьалха. ХӀана аьлча, баккха йиш йолаш дар цу хана бехк. Из нийса долга ховр массанена. ХӀанз-м тӀехьарча хана аз зу бехк баьккхача раьза хилац. Иштта дар-кх хьалха. Вайна-м цӀен юкъера нах хилац, шоай берашка хӀама аьлча. Хилац. Раьза. Нийса дац из. ТӀаккха цудухьа хьалха оамал да даьца-наьнацара бувзам, къахетам ший даьца-наьнаца бола. Кхыча тайпара бар, хьажар, из воккха хилча цунга, цун эшарга хьажар, деррига кхыча тайпара дар, къахетам чӀоагӀа бар дезалхочун ший даьца-наьнаца. ХӀанз цун товр дегӀарча хул дезалхочун, товр дегӀарча да-нана, цун дезалхо раьза хилац, цох бехк баьккхача да-нана раьза хилац. Иштта цхьа хьадоаккхар хӀанз, сона ха. Цу берий лай ба уж? Лай болаш санна хул-кх из тӀаккха. Сурт иштта отт, сурт уж лай болаш санна. Иштта хьаотт из тӀаккха, нийса-м дац. ТӀехьарча хана мишта аьннад, тӀехьарча хана дай-ноаной дезал лай болаш хьаоттаргда тӀехьарча заман, белгало хургья из аьннадий, из белгало я-кх вайна, мел из ца дезе. Из яхад яхар дутаргда вай. ХӀара саго ший хьисап леладе деза. Дезаций? Деза. Иштта хургда аьннадар из-м. Иштта яхар цар-м яхаш вай моллагӀчоа фуннагӀа дӀатӀайихкад аьнна. Йиш яц. ХӀама дац из. Нийса дац из. ХӀана эггара хьалха нанас, дас шийгара хатта деза, мишта дар ер гӀулакх. Юххьанца ер сискал оттаяр, ер хьаяккхар, ер белгга цу берашка кхачийтар, тӀаккха тхогара масалаш мишта лаьттад хьога? Оаха хьийха воча баьннабий хьо ераш? Кхыча воча нахах дӀакхийтта, царгара во оамалаш хьаийцайий хьога акхар? МалагӀа гӀод кхаьчад са дезалхочунга? А нагахьа санна Ӏа из массехана дика ва яхе, хоза ва яхе, кӀай ва яхе, тоавенна ва яхе, цунна иштта моттаргма дий из. А нагахьа санна уж вӀашта духьал ца оттаеш, уж моттигаш, ер иштта хилча, ер иштта хургда, вож иштта хилча, вож иштта хургда яхаш. ТӀаккха из къаьгга белгало йолаш да, укхо-м хоза долаш, дика долаш, машаре долаш, беркате долаш хӀама доаладий тхьовра сурт. Доаладий. Цхьабакъда хӀанзарча суртаца ер вӀалла нийсал долаш доацилга вайна белгало я. «Са даьхе» яхаш я ер оагӀув МутӀалнаькъан Хьажбикара байташ. Бирсадаьссар чоалпаш, хьерцаш, басилга цӀел тела Ӏа. КӀай юрагӀа ба бӀаьржа уллаш, еррига аре лаьца дӀа. Чоалпан тӀехьа чоалпа легу, бога йирза сигале. КӀай нускал мо тахан сога корах чу хьеч моаршале. Мел тамашийна хоза, хӀанз вай бувцачун тара боацаш ба, беций мотт? Яр ба-кх. ЧӀоагӀдеш цӀенсар са хьоашал, сийгаш тувсаш кхаьча Ӏа. Са болх бувцаш санна даькъал, бӀаргаш согахь чукхоаб Ӏа. ДӀа са етташ кора гаргаш, бетташ шийла биткъа мухь, ба са корах хьачугӀерташ, аз юхь ца ю Ӏана мух. БӀаьсти йоӀ мо хоза ховха, лепаш лаьтта Ӏажий беш, латт из, кӀо ца беча михо, шийна ма тов чувха беш. Цкъаза шолжа атагӀа баьле, чуда урагӀ хьо цо кӀеч. Вала, дӀайха дийхе вола, ког соалозаш вайга хьеч. Соалоз шутӀар масса хехкаш, михага дихье догӀа вай. Лай чоалпаша йӀовхал телаш, михага дог са мукъа доалаш, хул со араваьлча Ӏай. Гой, шийла я цу хана, меца я тхьовра зама вай йийцача, ераш баьха йола. Цхьабакъда цу юкъе гӀолла Ӏалам хозле мел дика сурт, хоза сурт, боча сурт оттаде. Из Ӏалама сурт берашца дувзаде. Из ше мел долча хӀаман гом бе ховш оттаду укхо ер тайпара поэтически сурт. ТӀаккха фуннагӀа хиннаб уж аьле мотт, уж поэзен жовхьараш оттадаь бола нах. Масса долча хӀаманца бала болаш, шоаш лартӀа болаш, шоаш лартӀа кхийна болаш, тӀаккха шоаш бекабеш бола хӀара мух, хӀара хьисап, цун тӀехьале хургйолча оагӀорахьа ше мел бола маза вӀашагӀбовлаш, из хийца дӀа ца хецаш, юха-юха дешаш, тоадеш, дуккхача-дуккхача къаво ер хӀама белгалдаьккхалга ховш я байташ. ТӀаккха тӀехьагӀа а иштта яздича бакъахьа децарий хьо укхо аьле, моллагӀчоа хӀама дагадоагӀий? Цхьа дош цо хийцачул тӀехьагӀа ше мел дола хьал кегадале Ӏооттае байташ. Цудухьа да ераш жовхьараш. Тоае езаш йола байташ, уж малагӀаш я, Аьсет? Бокъонца ше яздеш долча хӀамах дола сурт ца ховраш. Цун уйла-нигат кӀоарга кхайда хьа ца даьккхараш. Уж белгалонаш хозача дешаца, цхьарал санна декача дешаца уж кӀоаге ца ховраш. ТӀаккха хӀанз дуккха зама дӀагӀоргья аьнна хет сона. ХӀанзара йоазонхой, хӀанз этта бола йоазонхой гӀалгӀай поэзен жовхьарашта юкъе ца болхаш. ХӀана? Къахьегац цар, акхар санна. Шоаш гота боахкаш санна, дешаца къахьийгад укх наха. Вайна хозал юсъялар, укх хозалца вай дегаш деладалар, из хозал чукхоабаш, цар дӀахо хьож дола вахар хоза дургдалар аьнна нигат долаш йихка байташ я ераш. ТӀаккха хӀанз а цу тайпара уйла-нигат долаш, вай боккхагӀа болчар санна, тӀехьа тӀабоагӀача йоазонхоша земе оттадеш хӀара вай хьисап, къаман хьисап, из эргадалар, цун тамашнеш, из эргадаьлча, тхьоврача хӀамаца нийсдеш, уж белгалонаш вай юкъе ца кхухьаш хилча, цунах йизза поэзи хилац аьнна хет сона. Халас да. Къаьна Ӏаьла. Ер вай Ӏаьла юрто цӀаккха доал де харжа вац. Бакъда цул шуш болаш цхьаькха укх тха юрта вац. Мишта оал из? Лом текхадеш хьалхадаьнна вир бӀарца дода оалий? Цу тайпара хьисап да ер. Хьаким вале, воша вале, цунна бе из вац, нагахь болх цун эсала бале, бе къахетам бац. ГӀулакх эсала лелаш хуле, Ӏаса ийя воал, Ӏаьлий Ӏаса ийлаш яле, бегаш гаьна боал. Тха колхозе миччахьа а талха хоза я хӀама, колхозхой а, хьакимаш а чехка орцагӀбоал, Ӏаьла бӀарга вай. Бакъда массарел а хьалхагӀа цига Ӏаьла хул. Ӏаьлас оагаеча Ӏасах наха шуш а хул. Тха колхоза болх мел болча, цун бӀарг саькха ба, Ӏаьла воагӀаш бӀарга вайча, нах озалаш ба. Човхам беш ва бе безача, бакъда хьехамча ва. Болх Ӏа дег тӀара белга хайча, из хьа гӀонча ва. ТӀера кхосс цо маьша чу кхий, кулгаш доладу. Мишта дергда ше дӀахьекхе, халхавала кхетаву. Цхьаннахьа ловзаш бераш доахке, цигга сабар ду, боккхийчарца санна чехка хабар доладу. Нагахь гӀулакх сарахьа хуле, бувца фаьлг а ба. Ӏаьлий багах ара боале, фаьлг берашка ба. ЦӀахезачоа бицлургбоацаш, цхьа фаьлг бийца вац. Цкъа ше бийцар юха бувцаш, ха йоаеш ма вац. Мехкарашта тӀанийсвелча, эздел леладу. Ловзар оттаде цунга кхоачар эггара хьалхара бӀал. КӀаьдвеле, тоаде борал Ӏаьла халхавоал. ХӀанз вай вувцар цхьанне цӀаккха а доал де харжа вац. Бакъда цул шуш болаш цхьаькха укх тха юрта вац. Толамашка вай дӀагӀерте, доацаш дусаргдац, иштта къоано волча юрта беркат эшаргдац. Ер ши хӀама аз вӀашка хӀана увц? Гой, шиш болаш йола моттиг. Из бехк боаккха болаш йола моттиг. Эсаладар эсала да, водар во да. Хозадар хоза да, дикадар дика да. Уж хӀамаш хьалхадаха саг хилалга, мах оттабаь хила дезаш ма дар дар сога хаьттача. ТӀаккха йоах, гой хьона, хьакимаш ба акхар юрта, хӀаьта а укхун бар санна шиш цхьанне бац. Фу къоастаде гӀерт йоазонхо? Хьай безам бале дийша хила, йоах цо. Хьай безам бале хьаким хила, доккхача доале хила. Цхьабакъда хьо наха лоархӀаш веце, Ӏа дувцачунга цхьанне ладувгӀаргдац. Аьла, хьагучара дийша вац, цхьабакъда бала массанахьа дӀакхоач цунна. Во болх бер белгалвоаккх, харцахьа лелар белгалвоаккх. ХӀана? Ше вазза гӀалгӀа хиларах, цун ший къамах а, цу дезалех а дог лазарах. ХӀанз долаш дий цу тайпара хӀама? Вохьаргвий хӀанзара къоано цу тайпара бехк баккха, хьаала сога? ХӀанз дукха вац. Хьалха иштта дацар, шиш болаш хилча, массадола хӀама ший хила дезача тайпара ларгӀа дӀадода. Шиш ца хуле, цох, цунца шиш ца хилар, из ца лархӀар да-кх, тӀаккха шиш болаш хуле, лоархӀам хургба, массадола хӀама нийса хургда. Шиш боацаш хила йиш яц-кх, шиш болаш саг хила веза-кх, иштта цу тайпара. Хьо лоархӀалга фуд? Ӏа хьай хоза гӀулакхаш дӀабаргдайталга. Да. Хьа нахаца эхь-юхь, бехк хилар. Деций? Да, дер. ТӀаккха хьо дӀаволлаш санна нах хьоца юха хул. Хул. Из кхайкаду укхо. Сона бакъдар аьлча, хӀанз бераш укх тайпарча хӀаманга ладийгӀача, ше майра вале, сона хьатӀаоагӀергьяр цо из, аз аргдолаш санна хет цхьаболчарна. Аргдарий? Аргдар, да, хӀанз. ХӀанз аргдар. ТӀаккха иштта кхебаь ба-кх уж. Иштта ма хила, йоах акхар. Нагахьа санна хьайга дикадар дувце, терко е ца деш. ЦӀагӀара хьадоагӀа из, цӀагӀара хӀама доагӀа из, даьгара-наьнагара, цӀагӀа хила беза-кх из шиш. Эсет, массане оал, цӀагӀара хьадоагӀа из, даьгеи-наьнагареи хьадоагӀа из. ТӀаккха цу даьштеи ноаноштеи эхь хетаций, нагахьа санна из иштта хилча? Хетам доагӀа. ЦӀагӀа, ишколе хьо дӀа мел кхаьчача хьалха тхьовра вай аьннача тайпара, бехк боаккхаш, бехк баьккхача мега-мегаш дар хьалха, из иштта хӀанз а даларе, тӀаккха хьалха хиннача тайпара хургдар-кх из, нийса хьатӀаэцаргдар из, беро хьатӀа хӀама аргдацар, шийх бехк баккхар кхераргдар из бер-м, хӀама дӀатӀааларал совгӀа баккхар кхераш хургдар из. ДӀа ишколе хьалха човхадича, цӀагӀа дӀаала ше човхадаьлга дӀахьацар бер. ХӀана аьлча цӀагӀарчар кхы а ше доагӀар кхы а ӀотӀадалар кхераш шийна, дӀахьацар бер. ТӀаккха хӀанз из кхыча тайпара, дешаца, вӀалла ца аьннар кӀалдаккха ма хьожий бер-м, хьалха санна дац. ТӀаккха даьша-ноаноша га доаккхаш нийслу шоай бер. Нийса мичад из, дий? Харц дале, бер харцахьа да ала деза, нийса дале, нийса да ала деза, хьехархочунга ладувгӀа деза ала деза, воккхагӀчунга моллагӀа из хийра вале ладувгӀа деза ала деза. Даьхенга, Даьхе, Даьхе. Везаш сона кӀеззига хьийкха бац Ӏа накха. Боча хьесташ нана санна, кхевеш моастагӀашта саькха. Сийрда даьхад Ӏа са бӀаргаш, са дог Ӏомадеш хатӀа латт. Лораделахь сога яхаш, цӀий мел деш хьаьна лаьтта. Тахан укх вай лаьтта унзара доага дошо аьннад лега. ВорхӀ шу хьалха айса аьннар, аз ма аьлар, ер ди дага. Нагахь новкъа кӀор лаьгӀбенна, Гитлерашта товр ца хинна, яй хьо соца моастагӀа вале, вац со хьа воӀ каса аге, дахчан меттал цу чу вага, кийча ва со, аз ца оале. Са доацача саго аргдоацаш хӀама да ер. Дий? Са долча сага дешаш да ераш. Къонахчал долча сага дешаш. ХӀана аьлча, дуккхача замалахь уж хӀамаш ший керча Ӏоадаь, уж кхаьбад цо. Ер ТӀоаршхой ИбрахӀим ва. ГӀалгӀай поэзен жовхьарашка ТӀоаршхой ИбрахӀим ваьккхар Малсанаькъан Абу. ТӀаккха цун мара хьан ховргдар, иштта литературни критик хиннача, ер йоазув мишта да, из малагӀча лагӀа латт. Боккъал аз тамаш еш да вай национальни библиотеке, вешта моттигашка цӀа укхун лаьрхӀа йолча серенга хиннаяц со. Йиша йоацалга те цар е байташ? ЛадувгӀалахь. Сатийна сайре, оалхазар го боахаш, ше фу де деза ца ховш санна хьувз, массаза мо хьо укхаза яр дог доахаш, вах со, дего хьаькъалца къувс, хьеч со. Сатас чатокхадаьча новкъа седкъий файтон гучаяьлча мо хет, дош ца хетарца, бела къежаш сога бетто зовне дато фатает. Йода файтон, урагӀо, са седкъан, сигалено керда седкъий дег. Цхьаннахьа лакхе хаьдача санна лечкъаш, чатокхадаьнникъ низ ткъа хоалуш къег. БӀарглоацам кхоачалучча корзагӀа воагӀаш, харц са седкъан бос, дог гӀийла чӀехк. Хий йистерча гаьна тӀара гӀанаш доахаш, гийран мехо са кхелах поал хехк. Ханас бовбба е бовбац са седкъа, кхувдий те са кхоана тӀехьакхе. Са уйлашка ладувгӀаш, гӀийла сетташ, корсам цӀувц поал хехкача мухе. Иштта оаз йолаш саг ва ер, иззал беркате мотт ховш я, иззал лакха поэтически дош даккха ховш я, цун говзал. Вайна тай цо, тӀаккха из говзал мишта я хьона? Цхьа дег чура цхьанне лаьца боаца пха бий из лаца ховш, дог онда даккха ховш. Цу дег пхаьнаш ер-ер ба, ер вож ба аьнна, из цхьалха боахаш санна, из уйла е нигат е, дегате ховш да ТӀоаршхой ИбрахӀима. ТӀаккха хетаргахьа, уж хӀамаш хьалаца ховш вола саг мел лакха сакхетам хила беза цун, мел адам довза деза цун, мел кӀоарга мотт ха беза цун. Цо-м, Аьсет, эрсий меттала иштта хоза язъю хьона байташ. ТӀаккха ер тайпара вола саг вай лакхвеш ца хилча, ер тайпара вола саг вай воахавеш ца хилча, цун сий дарца, из дагавохарца, цхьаккха дош ма дац вай леладер, цхьаккха тӀехьале ма яц. ТӀаккха нагахьа санна ТӀоаршхой ИбрахӀима тӀехьа ер санна чулоацам болаш, хоза мотт болаш, иззал хоза екаш байташ йолаш саг тӀехьаваьлча, ере-ере иштта ва, воже-воже вешта ва, аьнна, вайна дикадар дика я, водар вода я, дӀай-хьай къоастаде ца ховш хилча, тӀаккха а эсала доал вай гӀулакх. ХӀана аьлча, кхолламо лоаттаду вай фуннагӀа-моллагӀа дувце а хьаькъал а, къаман хьисап а, цун дега ондал а, сий а, кхоанега бодаш болаш бола никъ а. Ле хьо къаьна цӀока санна, сай син гом хул ца лов, кӀалвисалга дац низа, ханна са дог мерцар кхы а кхы тов. Кийча ва хьо дуненца къувса, безам зув хьа бӀаргашка аз, алха лоархӀавац бакъдар дувца, зӀамига я хьо, кхетаргьяц. Човнаш яхача нажа хенах бетта дато кулгаш хьерча, гӀорта кийча сигаленах наж гӀозъяьнна ела къеч, хьан хов. Бетта гаьнашта кӀалхара нажа човнаш гу я гац гайнача, дехке валар лазар сага мара дегӀа дац. Гой цу Ӏаламца нийсду укхо адамий вахар. Ха дӀа ма яхийта. Хьай ханна леладе дезаш дола хӀамаш, дикадараш. Уж белгга хоза деш, дика деш никъ Ӏобилла. Из хьай вахар хоза де, йоах укхо. Нагахьа санна из хьа ха дӀайоде, Наджим гаьна лакхъяле, лакхъяле, ткъомараш дӀай-хьай хийце. Ӏан зама йолча хана Ӏан хьисапе, ахкан зама йолча хана ахкан хьисапе. Ший зама дӀахьу хьона цо-м, йоах. Цхьабакъда дехке валар адамага кхоачаш йола ара я. Сазас, ханас матар даха йиш яц. ЦаӀ хайналга хургда-кх из Ӏалама. Вай къайле кхыметтел сихача къоалама хайта яц, бӀу-бенна ца хиларца аз. Денна бусса чубузац са малх, хьа бӀаргаш дуне сийрда доах, ког хьакхал мара доаца ер дуне, даим лен сайна кхеллача санна вах. Иштта хоза вахар, дика вахар отталда вай массане а. Вай къаман, вай тӀехьлен, вай тӀехьен. Даьла раьза хилва хьона, Аьсет. Даьла раьза хилва массанена а, баркал хилда. Шун болх беркате хилба хьаехарах, Дала, Даьла раьза хилва шоана. ХӀаьта шоана тха хьамсараш белгалдоаккх аз, литературни гӀалгӀайче хилар шо. Могаш-маьрша дахалда шо, Ӏадика хийла шун, кхы а хургда вай вӀашагӀкхетар.